Haimena je tingchua ma i, zai kelum. I Awang Riamme ne namai, keramkeu zi 25, tingkum 2026, kam mai tingchua kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge Kukime gu hênamkia sipaime, Indiaram gu governmentme dage desi ibe tâtew lume under Suspension of Operation, SoO agreement bamme bau zene Naga Tangkhulme kelo ge herei gut ze Naga Tangkhulme mina hangkat kelo reime je deichat ndibe ziegene Naga Tangkhulme gu pe bau di ga kesangme Tangkhul Naga Long, TNL ge besuitewme Working Committeeme bau ne penui lungsiap kesangbe sam ze pau chang gai de lei. Zaine TNLme bau ne sa ze chi Kukime ne deichat ndibe peu Naga Tangkhul mpeu zi ze Horsokmi Zemang, pe tingkum 29 kau lei ze kacheu de lei, zai pa ze Lungsim Zemang na zai pa Chetre Khullen kelu under Kamjong District ge bam kau lei ze kacheu lei, zai pechun zenai rimai tingchu sun Sina Keitei kelo tai Ukhrul District ge petângeu bambe gene Kukime gu hênamkia sipai SoO agreement bamme bau ne wang ze deichat ndi lei ze sa lei. Zaine TNLme bau ne sa ze Zemang ne namai peram pezat name hangge pakringbe peipat kai ndibe ze matewtew sede ngai dai ra ma lei ze kacheu de lei. Nalangbe ge pe ki baume peireige penui lung gailakbe sam benai kakenuibe sam ze TNLme bau ne peichang gai lei ze sa lei. Zai Manipur Ukhrul District ge dun zenai rimai tingchu sun ge Kukime kelo kena Mulam benai Songpal kacheube kelo ge pelam chîmakme, chaukiamei chîmakme sipaime ne nggi gutbe gene Kukime kelo reime mina hangna du tewchat ndi lei ze kacheu de lei. Zai chi mihangsame ne sabe ze â chi Kukime gu kelo reime mak lei ze acheu de lei. Acheu leuse du Kukime ne claim tew ze penui ne rangbe ze â chize Kukime kelo reime lei ze sa lei. Acheu leuse du chipaume bau ze, chaidime bau ze, hênamkia sipaime pa kai de lei chipau ziegene mina ge kieme ne chize â kelo reime mak lei ze kacheu de lei. Chige mina hangna chaibe runne mak ze heki du mi ne tutu ndi mpuinung zai henapoine ramme du kahezam de lei ze kacheu de lei. Zaine aipau lam ge Kuki Organisation for Human Rights Trust, KOHURme ne sa ze, kakeleube pat ze nggi gutbe hi ze nzenai rimai tingchu sun nchat mengeu pi hi ge lei ze acheu de lei. Sipaime ramme ne nggi gutbe ze, zai ziemmename bambe bam ramme ge ze gimi ramme ze kap kai, heki hemi ne kena rutu ndi lei ze acheu, zai chige kahezam ramme du pat de lei ze acheu de lei. Kahezam ramme ze hezam nteu mei, hezam nteu mak mei be ze pelam mâ chî merei lei ze sa lei. Zai chige kakeleube patbe ze chaume ne nggi wang mei be ze nakaria changbe ze chîsing merei de lei acheu leuse du Kukime mina ge kieme ne sabe za chige nggi gutme ze chuna penui teureitew ze bamme Naga Tangkhulme sipaime ramme ne lei ze acheu de lei. Leuse du pelam ze chîsing mak la rei lei nakaria changbe. Zai Indiaram i ra hanggene pelai kai ze pekuâpat ze Rajya Sabha ge nrung ze bambepeu Aam Aadmi Party, AAP party lam gene Member of Parliament, MP ta bam pung ze bambepeu Raghav Chadha, AAP party gene sau lu ze nakapat ze Bharatiya Janata Party, BJP ge herua gai de lei ze kacheu de lei. Perunne mak ge AAP gu MPsme pelane tew ze Rajya Sabha ge bamme bau ze AAP sau lu ze BJP ge herua gai de lei ze acheu de lei. AAP gu MPsme mina hangsena ruage ze Raghav Chadha runne mak ze besuitewme Swati Maliwal zaine tingtie ge cricket nta ze bambepeu Harbhajan Singh du BJP ge AAP gene sau lu pat ze herua gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam Tinsukia District ge mpui ntai ge mâtewbe zobiki ramme helangbe ge teitatewbe commercial LPG cylinders ramme nggadibe ziegene nchichi ne penui gu mâtewbe zobiki ramme ze nam ze kamto ra hangge chang di de lei ze kacheu de lei. Chige mâtewbe zobiki ramme pampaume latme ramme zaine chige tâtew ze kang ngguame ramme penui tâ ngga ze la de lei ze sa lei. Zaine naka Indiarambe bam kecham cham ge aipau kahelangbe LPG cylinders riasang ra hangge chang dibe ze â Middle East ge kahereibe ziegene de lei. Iran ge USme nai Israelme ne ne lia lu ze hereitew gut beibe ziegene naka Indiaram ge hereu sang ra hangge chang di de lei. Pemi ze â Indiaram government ne teleu aibe lui ze rawai la rei lei acheu leuse du riâ kesang dibe ziegene pemi ze du ntua kesang di ze changna changchum pe bung kat ge kg 19peu du deitau de lei ze kacheu de lei. Naka lui Middle East ge hereitew tat ze bam lei dizai na aisona pemi ze du ntua bibi ze hangleu gu rei lei ze du sa lei. Zaine Manipur ge anui Nagame peireige Kukime ne tewkakleube ge anui Nagame gu bebau gekie bamme ne penui lungsia ze penui ka pat kai de lei. Chige railangbe ge NSCN GPRN MIP, pakenabe ge United Naga Council, UNC, pakechumbe ge Naga Student Federation, NSF, pamedaibe ge All Naga Student Association Manipur, ANSAM, pamengeube ge Global Naga Forum, GNF, paserupbe ge Naga People's Organisation Senapati, NPO, sena ge Chandel Naga People's Organisation, CNPO, deseng ge Tangkhul Naga Long TNL Working Committee, sekui ge Zeliangrong Student Union Nagaland, ZSUN, kereu ge Liangmai Naga Council Manipur, LNCM, kereu kat ge Rongmei Naga Council Manipur, RNCM, kereu ze kechum ge Senapati District Students Association, SDSA, kereu ze medai ge Aimol Student Union Manipur, ASUM, kereu mengeu ge Maring Marnorap Imphal, kereu ze seruk ge All Colleges Tribal Student Union Imphal, ACTSUI, chirunne mak ze anui Nagame gu bebau kecham chamme Naga civil bodies, student union, tribal organisation zai institutions lam kecham cham ramme sekam lakme ne du Manipur ge anui Nagame ze Kukime ne tewkakleube lam ge ze penui ka pat ze penui lung lak pesam pau chang gai lei. Zaine North Eastern State Manipur ge anui Nagame peireige Kukime ne ngau hena ze deikeleu ze bambe lam ge benai tattibe gram keu hezie kereu ze deset mai ge nggi ze TM Kasum Klo National Highway garimpui himdi 202 Manipur Ukhrul District ge anui Naga Tangkhul civilians kau mina hangna ze Kukime gu hênam kia sipaime ne kapchan dibe lam gene Naga Students Federation, NSF me bau ne United Nations Human Rights Council, UNHRC me dage tat chang gai ze pie ze ning tinggeu ze kezau gai sing ra hangge samrau lube memorandum peichang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Assam Dima Hasao District Langting gene delegation me ramme hang ze nzenai gram keu zie 24 rimai ge memorandum samrau lube ze Assam gu Governor dage peichang gai de lei ze kacheu de lei. Tattibe gram keu hezie kereu ze mengeu mai ge Langting ge natri ting kechibe wang ze desak keube gene lung hereu ze bamdime kelak ramme peireige pie ze ning tinggeu ze nga gai ra hangge Langting gene delegation me ramme ne media sampaume suage pau gai ze Langting ge tattibe gram keu zie kereu ze mengeu mai ting natri kechibe wang ze desak keube gene hereu ze bambe kelak chang ria la lei ze sa lei. Zaine Manipur ge anui Nagame je deikeleu ra hangge Myanmar kedei gene gutme Kukime gu hênamkiangna sipai Kuki National Army Burma, KNAB me mina hang mengeume je deichat tuâ ndi de lei nim lu ze NSCN GP RN South East Command SEC Naga Army ne nzenai rimai ge sa lei. Zai aipau lam ge South East Command Naga Army gu Supreme Commander pe zi Major General Aleng Atai ne nzenai rimai tingchua ge social media ramme ge liapat gai ze penui ne operation tew ze KNAB me mina hang mengeume je deichat tuâ ndibe ze Kamjong District ge operation tewbe gene lei ze acheu de lei. Zai aize kakpat kakdai kau lei ze kacheu de lei. Ndamai ge TM Kasum Klo NH 202 Ukhrul District ge Nagame mina hangna ze deichat ndibe lam gene. Zai Major General Aleng Atai ne sa ze, aigum keleube pedai pedai bam ze mikuâ neu mak ze bam ra ma lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chuna kakeleube ting ge anui Nagame ramme leine ze suikat lungkat tewchi ra hangge zai nting ze bam ra hangge du pa ne rang gai de lei ze sa lei. Aigene namai kram keu zie 25 tingkum 2026, kam mai tingchua kedeirei nsa pauliabe ze loi gai ra de lei. Pie gai ndime zai ngking gai dime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.